Father, thy Son, and thy Holy Spirit. Mejān men ko reppen ad doon. Men eo in en ṃōṇōṇō. Etan Jisōs. Ṃool jeban ṃaḷoeḷap. Ilo kato, koṃṃool. In aō jān 94 nōṃba ilo bok in al in ilo Jetōb im ilo ḷōḷātāt. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin service in ad ilo raelepen rainin. Kōn al in bar juon al ilo bok in al in me message kein relukkuun. Rej bar kōnono ñan kōj, kōnono ñan ad. 94 nōṃba. Kōjañjañ in tōl ṃōk kōjeañ ilo. Jenaaj kweilọk kein ñan ri-ba. Jenaaj kweilọk kein ñan ri-ba ijo neen enjeḷ pād. Jenaaj ippān doon bar juon alen ilo ad itok ñan jeṃḷọkin. Ḷọk in kaṃṃoolol kōn family in. Im kaṃṃoolol kōn kōj ad wōj itok ñan service ad āliktata ṃokta jān ad itok im bōk eo. Bar ad wōj naaj ḷoḷḷọk ñan jikin babu im kakkije eo an. Jenaaj ippān doon. Jen nōbar Anij, jen kaṃṃoolol e, jen wūjtak e, jen nōbar e. Bwe en ṃōṇōṇō eḷọkḷọk etan Jeova, Anij in ad, Anij in inelep eo. Ej āinwōt inne, rainin im enaaj indeeo indeeo. Jenaaj kweilọk kein ñan ri-ba ijo neen enjeḷ pād im ijo elurimae, ijo Anij jijet ie. Aet, jenaaj kweilọk in. Aet, jenaaj. Emootḷọk, enaaj. Ak baj kwe. Ak baj ña. Jenaaj ke uwaak eo. Bōk Jisōs bwe en aṃ ri-tōl im ri-lọmọọr. Ear ba ña ij iaḷ eo, ṃool eo im mour eo, ejjeḷọk armej enaaj jeḷọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Bwe jen pād ijo Jisōs. Ijo iturin ri-ba, ṇo ej itok āinwōt shepherd, jenaaj etal im jej kabuñ ilo raan im ejjeḷọk koṇ. Aet. Aet ñan Jisōs. Ijo eṃṃan, eṃṃan aolep eo ri-ba, Ejjeḷọk nana ijo. Juon jikin eṃṃanḷọk, epojak ñan kwe im ña. Epojak juon jikin rikaki in. Kaṃṃoolol. Jab etto jān aō tōkeak riba. Aet, kiiō, kiiō wōt. Emootḷọk in. Kiiō, kiiō wōt. Kwe im ña. Lōñ wōt kōn Jisōs, būruō renaaj rir kōn aer roñ an enjeḷ al. An enjeḷ al. Ippān doon. Jenaaj kwiilọk ijo. Eṃṃan, eṃṃan. Ole eo reṃṃan, kwiilọk ñan Kōmij kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ ilo iien in. Jān raan juon ñan kiiō, aolep naan otemjej jān ro raar bōk ṃōttan kuṇaer ijin Anij. Ijeḷā ke lukkuun ḷap kajoor im ḷaptata ḷap aenōṃṃan kein jān naan juon ñan āliktata. Im enaaj āliktata ilo naaj lōb eo. Lōb eṇ ke kōm naaj ḷoḷḷọk bwe kōmin doon laḷḷọk bwe kwōn welcome e. Ak kōm naaj welcome e. Im kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen kōn aolepen talepin iien in. Aolepen talepin iien kein aṃ kar kobatok bwe ippān doon ej bōktok kajoor. Jepel jān doon ej bōktok ṃōjṇọ. Im kōmij kaṃṃoolol bar juon alen ilo iien in eṃṃan im aiboojoj iṃaan mejaṃ Anij. Āinwōt aṃ witness eḷapḷọk bwe kwōjeḷā men otemjej. Āinwōt Job ej ba, Anij kwōjeḷā men otemjej im ejjeḷọk emaroñ deṃak pepe ko aṃ. Kōm ban against pepe ko aṃ reṃṃan ñan kōm. Eñin wōt bwe kōm naaj kaṃṃoolol eok ilo iien ko reṃṃan, ilo iien ko renana. Bwe juon in iien epen kōm ban deṃake. Eñin wōt bwe kōmin ṃōṇōṇō ilowaan im jeraaṃṃan eo eṃool ej itok ilo ṃōṇōṇō eo eṃool. Ilo etaṃ Jisōs, āindein ij jar im kotak rein rikaki im ajri rein, leḷḷap in, leḷḷap rein jiṃor both side. Aolepen nukun kein jiṃor. Aṃ eo ej kobatok ippāer im ejeraaṃṃan rikaki in bwe elōñ an armej. Meḷeḷein rejjab make iaer. Kōm naaj jutak likier jekdọọn ta. Ejjab bwe ejeṃḷọk ejako jān kōm. Kōm naaj back out wōt aolep men ko. Kōm naaj jipañ er juon ak ruo wāween ko. Enaaj ilo ṃani ak eḷapḷọk ilo jar. Ṃani im ṃweiuk, aet, ak eḷapḷọk ilo jar. Gold im silver ejjeḷọk ak kōmij ṃweie kōn eto etaṃ Jisōs. Kōn men in kōm naaj kotak er im jar kōn er. Im kōm wōj jiṃor. Kōmij jab jeḷā wōn next ak eñin wōt. Kōm kōmin pojak. Pojak ñan eok Kraist bwe kōto in ejjab aṃ, ej aṃ. Kwaar letok im kwe naaj bar bōkḷọk, bōkwōj. Ekwe bar juon alen ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Jen jiṃor ippān doon im ba, amen, amen. Eṃṃan leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ej, ekwe eṃṃan. Ṃoolol. Rikaki Jeki wōj. MC kiin in. Bar lewōj rikaki, koṃṃool. Dedeḷọk iien adwōj ippān rikaki Kato. Ij adik kijeḷọk kōn an ḷap an ju jikin wāween. Ededeḷọk im kaṃṃoolol Anij kōn naan eo. Kaṃṃoolol ri-pāleen in jemadwōj eo ear bōktok naan eo eṃṃan an Anij ñan kōj jiṃor ilo jibboñ in rainin ak ālikin raelepen rainin. Im Naṃōk Jetaba, ekwe, 12, ewōr juon tal eitan itok jān eklejia eo ilo Ottumwa. Eitan, im ñe epād ro ṃōtta jān Enid, kōmeañ naaj jutak tok bar ippān Ottumwa ro. Aolep ro jān Enid ro raar itok, jutak tok bwe kōj kōṃṃane iien adeañ ippān. Im ālikin jenaaj leḷọk aolep men ñan baaṃle in. Im āinwōt an kar alikkar jān ḷadik in, likao in jein Kato im jinen, ke aolep kōnono ko ikijjien iien in, ij lọkin wōt jar ñan kōjepḷaake, ekwe enaaj kōṃṃan ioon wūleej eo. Ak iien ko an family kab kōnono ko ikijjien ṃanit eo adeañ, renaaj kōṃṃan wōt ijin. Im jenaaj etal ippān ḷọk, im ijo men eo de eo enaaj waḷọk ijin, enaaj kōṃṃan ijin jar eo ñan kōjepḷaake rikaki in. Eṃōj, inaaj ḷoor schedule eo likao in jein Kato kab jinen raar letok, kar kōṇaan bwe in dedeḷọk aolep men wōt ijin. Im ñe eṃōj an tal in, im ebar wōr juon tal. Ekwe, ṃōkaj ñan iien ṃokta jān ad naaj leḷọk ñan ri-kōnono eo iṃaantata ilo iien in, ededeḷọk ijo an Anij, enaaj iien eo an irooj ro ad, ñe epād lerooj eo ekar jijet ippādwōj ijin, ekwe ñe ebar wōr irooj ijin, ekwe renaaj iien eo aer ñan kōnono. Ālikin enaaj itok naan eo jān baaṃle in an Kato bwe en kadu im ḷap iien bwe ijeḷā ke elōñ program ko ālikin iien in. Aolepen side kein an ameañ, kōmeañ naaj ḷoor kōnono eo ej itok jān baaṃle eo an Kato ilo etaṃ wōt jiṃor kāālel kab aolep. Jab bar kōṃṃan lōñ ri-kōnono, ak kōnono ilo etaṃ wōt jiṃor. Kato kab kāālel, kōmwōj naaj kile ḷōṃarein jein kab jatin Kato kab jineer im kōrā rein jeier. Ilo jabdewōt wāween eo renaaj itok ñan bōktok juon naan eḷap jān ireañ kab jān kōmmen kobaḷọk, kōmij bar lukkuun būroṃōj ñan Kato. Im kab kaṃṃoolol aolep ro raar enaaj itok jān er. Im juon ak ruo ta kaṃṃoolol, ikōṇaan kaṃṃoolol eklejia kein ro raar lukkuun eṃṃakūt ippān Kato ilo iien in, eklejia eo an Reverend Kōjmelañ kōn juon Ṃani eḷap raar leḷọk ñan ippān iien in an Katōñ. Im kaṃṃoolol eklejia eo an ri-pālle Neiam kōn aolepen men ko raar contribution i ñan iien in an Katōñ. Im ededeḷọk aṃ wōj im kaṃṃoolol council kōn jutak eo an ilikin Kato ilo kōjeṃḷọk Kato. Im opiij eo an Kajoor Wōt Wōr. Men ko ikōṇaan, er kein men ko ikōṇaan kaṃṃoolol ijellọkin aolep men ko ilikin eklejia kein bwe imeḷeḷe kake er. Ekwe, enaaj itok jān ippān likao in jein Kato kab jinen im aolepen nukunin an. Jutak in ej karḷọk kiiō ñan eklejia in jān Ottumwa im inaaj kajjitōk ippān aolepen eklejia ro rej jān Enid. Jouj jenaaj jutak tok ippān Ottumwa im kōṃṃan iien in adeañ āliktata ippān Kato. Im aolep naan renaaj itok jān rikaki in nejū Jojo ilo iien in. Ewōr juon key eñeo. Etan aer ba ilo kajin pālle lost and found ke ijaje ijjab lukkuun jeḷā. Okay? Iññā etan kajin pālle ak eo ekar jako a jab loe. Eṃōj ñe kwōj kile ke aṃ bwe ring in ia Indonesia aṃ jeñan. Ekwe kwōj itok im bōk jān ioon lokatok eo. Bar kaalikkare. Juon kilme, juon yellow kab juon im men eo, bangle. Im ñe kwōjeḷā ke aṃ kiiō, ekwe itok im bōke. Koṃṃool MC im lewōj iọkwe ñan aolep ro iar jab maroñ ioon er im iọkwe er im ro rej kab kobatok. Im kaṃṃoolol Anij kōn iien in bwe jejeraaṃṃan bwe jaar roñ naan in Anij jān encourager eṇ, Reverend Kijimeḷañ Samuel, an bōktok ñan kōjeañ, eḷaptata baaṃle in me epād ilo juon mejatoto eo me epen. Im kobaḷọk ilo kile aolep irooj ro, lerooj jān Rālik, Ratak, Jiṃor rej pād ijin. Im rikaki rein jined im jemed jān kajjojo eklejia, meñe imaroñ jab mention etan eklejia ko tok jān, ñe kwōj rikaki, ekwe bar lewōj kautiej im kile ñan koṃeañ. Im rūtto ro rej pād ilubwiljid ilowaan ṃwiin. Im kajjojo kōj otemjej jaar joḷọk iien ko ad im kobatok bwe jen maroñ kaṃṃoolol Irooj kōn mour in an rikaki Kato Anien. Im jej jeḷā history in bwebwenato in mour in an. Ear itok, ke ear itok bwe en juon rikaḷoran, ear itok im kōb. Itok ñan ijin im kōb, mekarta ñe edekeke. Ak Irooj ear pād ippān im kōṃṃan bwe en maroñ leḷọk dān in mour ñan ro me rej aikuji Jisōs ilo mour ko an. Im jej lo ewaanjoñak in eṃṃan, im jej jeḷā, im rein raar pād ippān, rejeraaṃṃan bwe kōn tōl in an, jemaroñ kobatok ippān rikaki Kato Anien. Ekwe, kōmeañ naaj wōnṃaanḷọk im naaj kōṃṃane ijo mej eo ameañ ippān rikaki in. Im elōñ iien ej joḷọk iien ko an baaṃle eo an, jikin jerbal an im kobatok ippāmeañ ilo jukjuk im pād ilo Ottumwa. Im ear juon eṃṃaan eo me elukkuun ettā. Ippān meñe ejjeḷọk iloe, ejjab kwaḷọk juon naan. Meñe nañin ba eṇ, ear jab ba. Ear mour kōn naan in an rijjilōk John. En dikḷọk im eoteot ḷapḷọk ilo mour eo an. Eḷaptata an kar kōjerbale. Im ij keememejḷọk jilu ṇa itok ñan Amerika in. Elōñ rikaki ij roñ ainikier aer jiroñ kōj kōn naan in Anij ilowaan ṃōn jar. Ak ear jiroñ eō ikōpoon iaḷ ko. Im ba ke ewōr an Anij plan ñan kwe. Itok ñan e. Im ba ewi ṃōk inaaj itok. Leḷọk wōt būruōm im make ukōt eok. Ña iar juon eo me ej jokok. Ak kōn naan in rōjañ ko an, eñin imaroñ jutak ijin. Im aolep iien ij loe rikaki in ej juon eo me itok ilo worship. Im ainikien eṃṃan ilo an kōbbaḷaḷaiki, ejjab ba Kato, ej ba Irooj ilo mour in an. Ekwe ejeraaṃṃan bwe emootḷọk jān eñtaan ko an mour in. Im jepād ilo awa ko āliktata ippān. Im jej ememeḷọk eṃṃan kein an. 247, ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk, inaaj al ippān doon, ij leḷọk ñan rikaki in jemāmeañ, rikaki William, bwe en wōnṃaanḷọk im jar im kōpeḷḷọk iien in, im ālikin rikaki in jinemeañ enaaj wōnṃaanḷọk im bōktok naan in kaenōṃṃan ñan baaṃle in rein raar kobatok, barāinwōt ro rejjab maroñ kar kobatok ilo iien in. Ṃokta jān an naaj rikaki William jar, inaaj kajjitōk ippān rikaki ro nejū ruo ijeṇe, Kaki kab Kina, im ro raar itok ippān tok bwe ren jutak tok ippān men in. Ālikin ilo ta naaj dedeḷọk an rikaki jar, jenaaj al ippān doon ilo 2:4-9. Elōñ aṃ bok in al, ekwe, ri tōl rein renaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo iien in. Armej wōnṃaanḷọk im jar. Jej jar ippān doon. Irooj Jemem ilañ, kōm bōjrak ijin im kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn iiō ko kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōn kato, Irooj. Ewōr kajjitōk etke, etke kiiō. Ak ejjeḷọk men in kōm jeḷā, Irooj. Wōn kōm bwe kōmin kajjitōk eok? Ewōr kōḷmānḷọkjeṇ ñe iar, ñe in kar kain ko. Ak wōn kōm, Irooj, bwe kōmin kajjitōk eok? Kōmij ṃōṇōṇō wōt iṃaan eṃṃan kōn jeḷā in ke aṃ plan men otemjej. Im aenōṃṃan eo ilo am jeḷā men in, aenōṃṃan eo ej itok jukjuk ioon. Koṃṃool kōn aṃ kar kōjeraaṃṃan kōm kōn baaṃle in an. Koṃṃool kōn influence ko me ear kōṃṃani ñan kajjojo iaam, Irooj. Ettōñ dikdik ko an, Irooj. Letok wōt aenōṃṃan eo ñan kōm, Irooj. Ḷaptata baaṃle in an Jetōb eo aṃ bwe en tōl kōm jān kiiō ṃaanḷọk, Irooj. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok kōn Nejūṃ Jisōs. Amen. 2:4-9, jen al ippān doon im kaṃṃoolol Irooj. Aenōṃṃan ej pād ilo Jisōs Kraist, edeka ekajoor jān etan an laḷ, ñe iṃōk im kōjjeḷọk lọmọọr eo. Aolep ilo raelepen rainin. Jouj im bar letok juon alen jenaaj bōktok men in tūriaṃo ko ad ilo raelepen jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki Kato, juon eo me ear lukkuun kate ilo jerbal eo an. Ilo jejjo wiik, ṃokta jān aer kar trip ñan Ṃajeḷ, ilo trip eo ḷọk, Iar kiki im lo erro an kōrā in rikaki in lukkuun bōḷake rikaki in bwe elōñ juon group kileplep ej kade im kajjirere kake im kōnono kake im iar ṃōkaj im ruj im kọọḷọk kōrā in rikaki in im bar kōjro jar. Ilo ad jaje ke juon iien juon raan men in kajjirere ko im eñtaan ko renaaj jeṃḷọk ilo kiiō. Ejeraaṃṃan juon eo ear karuwainene naan eo, jipañ support, āinwōt an rikaki eo ba, jen kalbwini ak jen jab kalbwin eḷtan pein. Jen ekkowaan, jen mour kake. Elōñ plan ko ekar kajjitōk bwe eklejia en jipañ er ilo aer vision im kakāāl jet iaan eklejia ko. Im kōrā in rikaki, emootḷọk brother, ak jenaaj jipañ wōt ilo vision ko Anij ear liwaji ñan koṃ. Elōñ naan reṃṃan ilo ṃanit kein ad. Iien mej, iien lolo. Im ij make kajjitōk in eō im ba, etke jej aṃ kōttar iien mej im jen lo doon, im jen kōṃṃan eṃṃan ñan doon, im jen eḷḷọke būruod im iọkwe doon? Ta tokjān eo ke armej eo emoot? A etke jej jab kōṃṃane ilo tōre in me rej mour im būrueir renaaj ṃōṇōṇō kōnke jej mour kōn ṃōṇōṇō eo eṃool? Iọkwe eo an Anij ear leḷọk ilo debwāāl ej nọknọk im ejjeḷọk wōṇāān. Etke aolep iien jej kōttar bwe en ḷak last minute ilo tōre eṇ me rejaje ta eṇ jej kōṃṃane bwe rekilōk mejeir? Jej itok im kōṃṃane wāween kein. Ak Anij wōt meḷeḷe, āinwōt jar eo ej ba, wōn kōj bwe jen ba etke. Ak ṃōṇōṇō eo in eṃōj an rikaki in touchdown. Im ñe jaar bōk ṇae, ekiki bwe jen ba joḷọk bōd, ak tūroon eo an Anij ejjab kilōk. Men in wōt, letok an ṇe bwe jen ṃaaj im letok men in tūriaṃo ko. Ñe elōñ kappe im jabdewōt wāween ko raar itok ñan ña ilo tōl ko kajjojo bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt im tōl im jar, ikōṇaan joḷọk aō bōd, ak ij jab maroñ kōṃṃan jabdewōt, ij reitok wōt ñan tōl eo me renaaj kapeḷḷọk iien kein, kōnke iien kein rej kōllaajrak eō ekkar ñan pepe im laajrak ko me an ri tōl rein. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. We love you. Kōrā in rikaki, ṃaṃa ṇe an rikaki in, koṃṃool. Im goodbye, brother. Jenaaj bar lo doon ilo juon jikin eo eṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan koṃro. Kwōjeraaṃṃan bwe kwaar pād ippān juon likao eo ear lukkuun dedicate mour eo an ñan Anij im ñan baaṃle eo an. We love you, sister. Baaṃle ṇe, katoot koṃ. Ñe elōñ lerooj, irooj, ilo ad naaj tōl eṇ ej wōnṃaanḷọk im jino e, bōktok men in tūriaṃo ko aer, ren roñ wōnṃaanḷọk im tōl tōl in ilo ad itok ilo aiboojoj an Irooj im kōjeraaṃṃan baaṃle in ke rej jab make iaer. Lo kajjitōk ippān baaṃle ñe remaroñ jutak. Bwe jen kōjparok iien. Bwe ewōr juon envelope enaaj wōj wōt ilo iien in ñan jān eklejia e. Confirm. Āinwōt aō kar ba ke, ñe elōñ etal ijellọkin iien in, kwōj jouj im ṃōkaj ñan iien bwe ededeḷọk jar eo ad ñak 2 awa rej kaṃakūt ānbwinnier jān 12:56 kiiō, im bar juon alen ñe kwe eo ejako kii in wa eo aṃ, kwōj itok im claim e bwe ñe kwōj jab, ekwe etal im kōpeḷḷọk im etal ñan Enid kake. Im kwōn itōn bōk jān Enid. Koṃṃool rikaki. Lewōj juon iọkwe in raelep ñan koṃ aolep ilo raelepen rainin. Ij itok kiiō ñan aō kūr tōlaameañ jān aelōñ eo juon adwōj, aelōñ in Naṃo. Ekoba ro me jej kile er āinwōt irooj ro ameañ ilo ṃōñā ko emān. Im rein rej pād ilowaan ṃwiin, irooj ro jet, lien kile er. Im aolepen rikaki rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Im joḷọk aō bōd ñe iar ṃōkaj im bōk ṃaik in jān koṃ. Ak āinwōt an MCA ba ke edik iien, kōj jej kōkkatata wōt. Im enañin aolepen jar ko rej itok kiiō ej aolepen baaṃle ko ameañ jān aelōñ in Naṃo. Im aolepen jar kein rej waḷọk jān ḷaḷḷap ro ḷalem, im leḷḷap ro ḷalem ke jiljino ke, ñe ij ṃōk keememejḷọk. Ekwe, ibaj kōnnaanōtak, koṃeañ jouj im wōnṃaantak bwe edik iien. Ewōr ameañ ri kōnono enaaj itok im bōktok aolepen naan ko ameañ. Epād juon iaan rikaki ro ameañ ilo baaṃle in, rikaki Romeo Abōn. Eo enaaj bōktok naan ko ameañ im Susan enaaj kōjeraaṃṃan iien in im kōjeraaṃṃan baaṃle in. Ij kaṃṃoolol baaṃle an Kōrā, Kōrā ippān Kato, im Kōrā jinemeañ, jinen Kato im brother eo ameañ, Tom im Mark im ro nejier. Kōn iien in eṃṃan āinwōt raar kōpooj juon iien eo elukkuun aorōk ñan rikaki in adwōj, late Reverend Kato Anien. Juon eo jej roñ jān raan eo jinoin tata, juon eo ear lukkuun buñbuñ ilo jerbal, jerbal in an Anij. Āinwōt aolepen kōttōpar ko an, eṃōj aer tōprak. Im ej bōlen juon iaan rikaki ro rej ṃakūt dik tata ilo denomination aereañ ilo Full Gospel ak council in aereañ. Im elōñ opija ko ear bar bōki, ak opij ko ear bar bōki ilo council in aereañ. Juon eo elukkuun eṃṃan ilọk in an. Jelukkuun naaj būroṃōj kake bwe ejidimkōj an Anij bōk jān kōj. Ak jej bar ṃōṇōṇō bwe eṃōj an juur bok in aelōñ eo. Kajjitōk ippān ri kōjañjañ eo im ri al eo ñe emaroñ letok juon ameañ al jān bok in Baibōḷ ṇe, ak ñe epād rikaki eo emaroñ ke jinotok, rikaki Jeki, 334, ñe ainikien ej kūrḷọk kōj. Ṃokta jān aṃ neañ naaj leḷọk ñan rikaki eo jemāmeañ. Im ñe kwōj bar kile ke kwe eo juon ebar lōñ bōtōktōkin ri Naṃo ippāmeañ, ekwe bar jouj im kobatok. Jar kein rej jeplōklōk aolepen mainland in. Im enañin jimattan er jān Springdale, Arkansas. Im elōñ jān Enid, Oklahoma. Im bar state ko jet. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt rikaki. Aolepen naan ko ameañ renaaj itok jān rikaki Romeo Abon, im naaj jujen bōktok jarin kaenōṃṃan eo ṃokta jān ameañ naaj bōktok ṃweien tūriaṃo kein ameañ ñan kōrā in im kōrā in jinemeañ im baaṃle kein, brother im sister, ajri rein nejier. Rikaki Romeo. Ṃool wōt MC. Etke jej jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Rikaki Kato, eṃōj an ḷeṇ eo. Jeḷā kajjitōk. Ña ikōṇaan bōktok jidik bwebwenato kōn brother eo aō, rikaki Kato. Ālikin aō kar iioon ilo Springdale, Arkansas, ilo ṃōn wia eṇ me ekkā adwōj itok im wia ie. Ṃweeṇ ej pejeḷọk eklejia eṇ me ña ij jerbal ie. Im kōmro ar bwebwenato kōn elōñ men ko reṃṃan. Ak rainin ña ij bar ioone. Iḷak ioone, emootḷọk. Eṃṃan naan ko jej ar roñjake jān jinoin ñan kiin. Bwebwenato in mour in an rikaki. Ikōṇaan jeḷ wōj ñan mama kab ajri raṇe im rein jeiū im jatū. Koṃi men ejjab make iaami. Koṃij bar kowōj ippemi. Jisōs ear ba naan kein, koṃwin jab inepata im pok būruōmi. Koṃwin lōke wōt eō, barāinwōt lōke Jema. Rikaki Kato ejjab mej. Jisōs ear ba Lazarus ejjab mej. Ej kiki. Jej jeḷā kōn background in mour in an late rikaki Kato. Sleep well, sweet dream, brother. Lo eok ilo aelōñ eo. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jej jab būroṃōj, jej ṃōṇōṇō kōn ke emootḷọk ilo kūr eo an Anij eṃṃantata. Bar juon alen, kaṃṃoolol aolep rikaki ro an rikaki Kato. Maroñ in letok bwe kōmwōj en bōk kuṇaam in ilo iien in me elukkuun jejeḷā ke awa ko āliktata kein. Koṃeañ eṃṃool kōn support ko ami ñan rikaki eo. Juon wōt iiō kōtaan ko. Ej 49, ña ij 48. Naaj kar pojak in naaj kar jubili. Ak emootḷọk. Im ejjab juon men eo me Anij emaroñ in kate. Jemaroñ in watōk jej ba ejjeḷọk tok. Eḷap tokjān. Kōn ke ear rup ānbwinnin ilo jerbal in. Ear kōmaat an bar. Ejjab ñan baaṃle wōt an, ak eḷapḷọk ilo jerbal in. Ekwe inaaj bōjrak ijin, bōk wōt meḷo. Bar juon alen, rikaki Kato, my brother, jeraaṃṃan ilo iaḷ in. Irooj Anij, koṃṃool. Ṃool kōn iien in eṃṃan. Ej iien ko aṃ āliktata ippān in ej itōnbōro. Im eṃōj aṃ kūr ilo kūr eo. Kōm armej kanniōk im bōtōktōk. Ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk maroñ ilo kōm. Ak men eo dein, Anij, eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol. Im ejeraaṃṃan bwe ear juon ri jerbal ñan karijeran kab aolepen rein lukkuun. Jeḷā ke jerbal in ekkal ejjab juon men eo epidodo. Ak Anij ej bōk eok kab mālōtlōt eo. Ij jar kōn aenōṃṃan eo Jisōs kwōj ba kwōj letok ñan kōm, ejjab āinwōt an laḷ in letok ñan kōm. Bwe kwōn pād ippem eḷaptata karijeran eo me ear Jisōs jutak ilikin im support ilo jabdewōt wāween kobaḷọk ajri rein nejin im rein jein im jatin im baaṃle kein kajjojo. Aje wōj iien in, en jab jeṃḷọk aṃ letok ñan kōm aenōṃṃan. Ṃae iien kōm naaj kōjepḷaak ñan ijo ad itok jāne. Jān bwinḷñal ñan bwinḷñal. Kōm ar ejaake im bwinḷñal. Anij, kōm naaj bar jepḷaak. Bōtaab ijo aṃ, ejjeḷọk kajjitōk. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs. Ṃool wōt. Amen. Koṃṃool rikaki Romeo. Erro ej aolepen naan ko ameañ ilo raelepen rainin jān etal in. Im kōmij kiiō itok ñan ameañ kōṃṃane ṃwiin jouj eo ameañ ak ejjab ṃweion tūriaṃo ko ameañ. Im leḷọk ñan pāj kōtē. Im ilo ad ḷoor wōt rhythm in eṃṃan jān ri kōjañjañ in, jouj im jino line ṇe adeañ. Im ñe epād irooj ro ameañ, jouj ñe iar baj likjab jān koṃ, ekwe jouj im bar kobatok ippān jar ke. Irooj ro ameañ jān Springdale, me raar bar kobatok. Jouj im kobatok ippān jar ke, rikaki ro. Eo, jouj im wōnṃaanḷọk wōt bwe jej bōk wōt iien. O, rikaki ro renaaj bwilik ṃaan iaḷ im irooj ro rej baj itok wōt ilo pen jar ke tok. O, bwe ekadu iien. Ilo aō baaṃle in wōnṃaanḷọk wōt, inaaj kajjitōk ippān baaṃle ko aō rej kab deḷọñtok bwe ebar ejjeḷọk iien adeañ kilomej, eṃōj an ḷōḷḷap in jemādwōj, jeidwōj kōṃṃan ilomej eo. Ro raar ruṃwij tok jān iien eo ear kajutak kōj, jouj im jutak ippān baaṃle in im itok. Jeban bar kōṃṃane juon iien ilomej. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Ekwe ñan ad wōt kōṃṃakūt wōt iien in, jar ke rej baj ṃaaj wōt ak ij kaṃṃoolol aolepen uncle ro aō im auntie ro aō, brother im sister, adeañ kar maroñ kile bwe in bōktok jidik kaṃṃoolol ikijjien wōj. Im aolepen jar ke raar itok jān Springdale raar bōktok juon envelope ippāer tok. Im enaaj etal ippān kōrā in ippān rikaki in ad wōj. Koṃṃool MC kōn aṃ kar letok jidik iien. Iọkwe aolep ilo ālikin raelepen rainin. Joḷọk bōd ñe inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bōk iien in ak āinwōt meḷeḷe ko rej itok bwe iien ekadu iien kiiō. Ak inaaj kaalikkar wōt tal in enaaj itok wōt likin armej rein. Kaalikkar ñan eḷap in jined Lydia im rein jein im jatin Kato, Tom im bar ro jet. Tal in amejeañ enaaj kar kobatok aolepen jaid kein ruo an mama im baba. Āinwōt ad jeḷā ke ilo an ṃwiin epād uncle eo aō, jatin mama, kab auntie eo aō Tarkej, nejin Jiṃṃa John, mama ej nejin Catherine Aine Philip rūtto tata eo. Im ajri ro jet jatū kab nejū ilo iien in. Kōjeañ naaj baj itok wōt ilikin armej rein āinwōt ad wōj jerbal ekkar ñan iien. Im barāinwōt juon jatūmjeañ ḷaddik ej pād ilo Hawaii, James, nejin Baba Daniel, ej jirok pein Evelyn eo nejin Arṇeab. Ekwe kōmjeañ ej bar kobatok ilo etaerro. Tom ej pālele ippān juon nejimjeañ leddik etan in Lydia. Lydia ej nejin Jeiū Anniñe kab Tokao. Im kōmeañ naaj kobatok, ij jab bar, barāinwōt ameañ meḷeḷe ke Mama Lali ñe emaroñ jab pād ijin. Ak ej bar ṃōttan armej rein kōmij ḷoortok āinwōt ad jirok pein Morrison Rikilōñ. Im Reban nejin Jiṃṃa John āinwōt Jema Foster kab Joe rekar bar pālele ippān Reme nejin Gretel ñe ejiṃwe aō keememej kōrā in, armej in Mājro rekar jokwe ilo town ko lik-turin kapijuknen eo an Baba Anjua. Ekwe kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im itok likin armej rein āinwōt ad jerbal kōn iien. Im ikōṇaan kwaḷọk jidik bwebwenato kōn baaṃle in an Tom. Kōmwōj kar jokwe ilo pink apartment ko ilo turin hospital. Tōre ko kōmwōj ej jikuuḷ arriej. Im jemān Tom late Timiej Anien ekar juon principal ilo iien in. Im ñe baj ña im ajri ro jatū eḷap amwōj kar lukkuun jeḷā kajjien baaṃle in bwe kōmwōj ej jokwe wōt turin doon. Im baaṃle kein rekōṇaan kwaḷọk aṃ naan in būroṃōj waj ippaṃ. Tia, ilo iien in epen ñan eok. Im koba ajri raṇe nejiṃ im jibūṃ. Ij baj kōnnaan wōt ak kōjeañ jouj im jutak tok āinwōt aer ba ke ekadu iien aolepen rein me rekar roñjake connection kein. Ewōr kar bar juon amejeañ ṃweien Tūriaṃo, mama ear kōjparok ñan spouse eo an Kato Jota. Im kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ tōpar iien in. Kōnnaan kein rej itok, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Kaṃṃoolol Irooj ilo ālikin raelepen rainin, joḷọk aō bōd ippān aolep. Imaroñ kūr ñan aolep ri ṃōttan. Jouj im kobatok āinwōt ad jeḷā ke raan in mej, raan in ellolo, raan in adwōj jitdaṃe doon, raan in adwōj eṃṃanḷọke mour an juon eo me ej jitōnbōro ippād. Kōmeañ ej kobatok ippān ṃaanana eo ej kabjer pein Beulah, Beulah jinen kāālel im ajri rein jatin kab Douglas im Montana. Kōmij kobatok ilo iien in. Im kajjitōk ippān aolep ri ṃōttan ro ñe koṃ pād ijin, jouj im wōnṃaantak kōjwōj koba ippān rein jet ilo ad leḷọk ṃweien tūriaṃo ko. Koṃṃool. Ilo an etal kein baj wōnṃaanḷọk wōt ke, ikōṇaan joḷọk aō bōd ippān aolep, ejjab bwe jen raji iien in, ak koṃ meḷeḷe. Iien kein kab awa kein ke an ri pālle im kōjmān elōñ mej ko iar pād ie. Im ilo an jej kōnnaan wōt ad ri bōk ānbwin eo. Im jej kajjioñ bwe en maroñ in tōpar am kaṃṃoolol rein rej karijer ilo aer kwaḷọk meḷeḷe kein im jutak likūt im aer rejetake iien in āinwōt juon iien eṃṃan. Ṃool kōrā in rikaki Anita im aolep kōn ḷōmṇak kein reṃṃan rej itok jān būruemi. Im ṃōttan wōt 35 minit im āinwōt kar ḷōmṇak eo an baaṃle in ke aolep kōnono renaaj pād ijin. Im naaj jar eo wōt ioon uliej. Ededeḷọk etal in. Ekwe ṃōttan wōt 1 minit, jekōṇaan bwe en wōr minit in an baaṃle in, jekar ḷōmṇak bwe en 30 minit in aer pād ippān kōpeḷḷọk bọọk in im lale, ak āinwōt emaroñ etal im jej kajjioñ bwe en. Ñe ededeḷọk ijin, kwe inaaj kile ṃoktata ṃanit eo ñe epād. Ewōr irooj ijin, ak lerooj. Ak ro im rekkar, bwe āinwōt ejako ij jab lo ijin. Ekwe jenaaj leḷọk ñan ṃanit eo bwe en kab kōnono eo iṃaan tata. Ñe ededeḷọk etal in, jouj im ṃōkaj im ñe kwōj kile ke kwōmaroñ in bōk kuṇaaṃ ikijjien ṃanit eo. Lerooj, Lōpdakdak, ak Ḷapdakdak. Ekwe jouj im bōk jikūṃ ñan kōnono ilo etan ṃanit eo. Ñe enaaj ṃōj, kōj jenaaj leḷọk ñan baaṃle eo an Kāālel ṃoktata ṃōttan eo jejjo minit ak jekōṇaan bwe er en ḷap aer lo mejān jemāer, ajri rein kab jineer im aolepen nukun kein. Ñe eṃōj jenaaj leḷọk ñan baaṃle eo an Kāālel, jemān im kōrā ñan Kāālel, ekwe jemān enaaj kōnono ilo etan. Im jej kōttar wōt lerooj eo, eo ekkar bwe en tok in kōnono ijin, jouj im irooj ṃokta, innām eṃōj jenaaj letok ñan baaṃle kein. Ejjeḷọk juon āt raar letok, raar door wōt ṃanit ijin im jej etal wōt ilo men in im Bar ke lerooj Adel Majo? Ekwe, emaroñ in naaj juon wāween eo me emenaaj inaaj kile Anita. Kōrā in rikaki Anita bwe en itok in kōnono ilo etan irooj rein otemjej aereañ, ro rej pād im ro rej jako. Ekwe inaaj kile kōrā in rikaki Anita. Jouj im tok. Ekwe bar juon alen iọkwe ñan aolep, koṃṃool rikaki Jeki kōn aṃ letok minit in. Ewōr juon Ak ilo etan koba rein jet me enaaj kar bar tōllọk er, kain an Melissa kab ledik ko nejin